Дӕ бон хорз, Славик, стыр бузныг дын ацы фембӕлдӕн. Ӕмӕ мӕ фарстатӕм цалмӕ нӕма рахызтӕн, ӕнӕмӕнгӕй фӕнды радзурын, дӕ царды ахсджиаг чи вӕййы, мӕнӕ бамбарӕн ӕвӕццӕгӕн цы цаутӕн нӕй. Ахӕмтӕй та мемӕ дӕр ӕрцыди мӕ йӕ ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ радзурон. Иу къуырийы размӕ дӕм бадзырдтон хӕтӕлӕй мӕ фӕндыди мӕ демӕ баныхас кӕнын, мӕнӕ цӕмӕй ацы фембӕлд рауайа. Загътай афтӕ, Жаннӕ, табуафси, фӕлӕ цалмӕ хуртӕ кӕсы, уӕдмӕ нӕ. Алы хурбон дӕр мын ахсджиаг у. Кӕд дӕ амонд у, мӕ хъуамӕ уыцы фембӕлд ӕрцӕуа, мӕ къӕвда руара, уӕд табуафси. Раст дын куы зӕгъон, Слава, никуыдӕй мӕ бауырныдтаид, абон къӕвда уардзӕн, уый тыххӕй мӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, хур зӕххыл атылди мӕ сӕрдыгон бонты хуызӕн уыдысты мӕнӕ йӕ риумӕй дӕргъы. Уалынмӕ дын знон ӕхсӕв къӕвда ныккалдта. Ӕруарыди мӕ мын цы бон балӕвар кодтай ацы фембӕлды мӕ дын уый тыххӕй стыр бузныг. Мӕ фыццаг фарста ахӕм, Слава, ер абон цӕуыл кусыс, цы цалцӕг кӕныс, цы ныв кӕныс, цы фыссыс, уыдоны тыххӕй нын бӕлвырддӕр радзур. Сусӕгӕй нӕ кӕнӕм, ай нӕ фыццаг фембӕлд нӕу. Кӕй бон уый хорзӕхтӕ уыд, дзӕбӕх уыд иууылдӕр. Бачӕн нысан у саг дӕр. Вачен хъӕуы ацы равдыст. Уымӕн мӕ руарыди къӕвда, ды загътай мӕ руарыди къӕвда. Мах абон нӕ кусын куыст бын бирӕ. Мӕнӕ кӕмдӕрты цыдӕртӕ кусын, кӕмдӕр стройкӕйы кусын, кӕмдӕр дзуар аразын, мӕнӕ мӕнӕ фӕуд кӕны дзуар дӕр. Ома йӕ аразгӕ нӕ кӕныс дзуар, фӕлӕ цалцӕг рӕсугъд кӕны, рӕсугъд кӕны, рӕсугъд, растдӕр у рӕсугъд кӕнын. Иу рӕгъ ма нын баззади, саразын дуртӕ, рывӕрын дуртӕ. Аргъӕвдӕн ахӕм дзуар ис Цмытийы сӕрмӕ. Куывтой хъӕриузӕдтӕн куывтой. Мӕ уый аразӕм, куыд рауади уый дӕр зӕгъдзӕн. Бацыдысты Мамокатӕ, мыггаг, цмытийӕгтӕ сты. Мамыкатӕ? Мамыкатӕ, о. Ӕмӕ сфӕнд кодтой сӕ мӕсыг аразын, сцалцӕг кӕнын. Сфӕнд кодтой, раджы ныууагътой уыцы бынӕттӕ. Кӕд раджы ныууагътой, уӕд ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ афтӕ уыди. Кӕддӕр базыдтон уыцы ӕгъдау. Ныууагътай бынат, уӕд бынатӕй ракур хатыр, бынатӕй ракур бар, цӕмӕ райдауай аразын дзуар. Уый цӕмӕ дзурын, вӕччӕн хъӕуджын иннӕтӕн. Тӕккӕ бирӕ мыггӕгтӕ сфӕнд кодтой сраст кӕнын, цӕмӕ уымӕн зонӕм мӕсыг цы у ирӕттӕн, нӕ мыггаджы фидардзинад. Мӕ уыцы ӕгъдаумӕ хауы срӕсугъд кӕнын исты дзуар, дур рывӕрын. Кӕд дзуар цӕттӕ у, нӕхъӕн у, уӕд дӕр дур хъӕуы рывӕрын. Мӕ уӕд дзуар йӕхӕдӕг вдисдзӕни, йӕхӕдӕг вдисы. Диссаг сты вообще нӕ дзуӕрттӕ. Диссаг сты, сӕхӕдӕг сӕхи вдисынц. Бар дын и, ви нӕй бар, равдисы дзуар. Мейер мамыкъатӕ куыдӕй базыдтой, бар сын и уый? Мамӕ ӕрбацыдысты. Мамӕ сын зӕгъын, ссарӕм дзуӕрттӕ бирӕ сты уагъд. Махӕн бирӕ уыдысты, Ирыстоны бирӕ дзуӕрттӕ. Нымайын сӕ куы райдайыс, Нымайын куы райдайыс, уӕд сӕ нӕ банымайдзынӕн. Мӕнӕ низ куы фӕзынди, мӕнӕ сын нӕ уалдзӕджы райдыдтам агурын рыны бардуаг. Кӕддӕр Пчелинамӕ гӕсгӕ базыдтон, ахӕм дзуар уыди, мӕнӕ Урсдоны фидӕрттӕ кӕм сты, йӕ быны кӕмдӕр уыдысты, Мигъдау Уастырджи кӕм и, йӕ быны кӕддӕр уыди ахӕм дзуар. Бацыдыстӕм уырдӕм, бынатмӕ, мӕ фӕрсӕм бынӕттонты, хистӕрты, кӕм уыди ахӕм дзуар. Чингуытӕм гӕсгӕ Цъамады дӕр уыди, мӕ Урсдоны дӕр уыди кӕмдӕр, уым, Зынцъары сӕрмӕ. Райдта мӕгуырӕн ничи зоны. Бынӕттонтӕ хистӕртӕ дӕр ӕй нӕ зонынц. Стӕй уалынмӕ нын фӕдзырдта иу сылгоймаг йедӕй Мӕздӕгы сӕры. Уым чындзы ацыди уырдӕм. Ӕмӕ хъуыды кӕны уыцы дзуар. Йӕ фыд та дзуар лӕг уыди. Уый раджы, кӕддӕр раджы, хӕсты размӕ. Ӕмӕ, дам, мӕ фыд дзуар лӕг уыди, мӕ ууылты цыдыстӕм. Мигъдау дзуар лӕг уыди. Мӕ, дам, уырдӕм цыдыстӕм, уыцы дзуар сурты цыдыстӕм. Мӕ, дам, гъдау дӕр баззади, дуртӕ, гыццыл дуртӕй баппӕрстам уырдӕм, уыцы дзуармӕ, ахӕм гъдау уыди. Мӕ нын равдыста кӕм. Райдыдтам агурын. Не ссардтам, абоны дӕр не ссардтам. Вӕччен афтӕ уагъд у, мӕ йӕ хӕлттӕ дӕр нал баззадысты. Фӕлӕ агургӕйӕ ссардтам ноджы ӕртӕ дзуар. Ӕртӕ дзуар ӕрмӕст уыцы иу бынаты. Фӕрсӕм бынӕттонты, цы дзуӕрттӕ сты. Сӕ фылдӕр сӕ ном ничиуал зоны. Ӕрмӕст иуӕн Виктор Исымбалты Виктор Урсдоны сӕры, уый загъта иуӕй хор-хоры дзуар. Иуӕн йӕ ном бахъуыды кодта. Ӕмӕ нын уырдӕм дӕр ничи ничи кувы. Урсдон мӕнӕ хӕлттӕ кӕм сты, уым ничиуал фӕцӕуы уырдӕм. Тынг бирӕ дзуӕрттӕ ис, кӕсытӕ сты уагъд, кӕсытӕм нал цӕуынц, нал сӕ зонӕм. Ахӕм уыди уым дӕр. Цымытийы сӕрмӕ. Хӕсты фӕстӕ ма уыди, лӕууыди, стӕй фӕстӕ кӕмдӕр чидӕр мын загъта, нӕуӕдзӕм азты ныппырх кодтой. Чидӕр ӕй барӕй ныппырх кодта, афтӕ дӕр дзурынц. Бацыдыстӕм уырдӕм бынатмӕ, кӕм нын бацамыдта, чи нын амыдта, кӕм и уыцы зор. Уырдӕм бацыдыстӕм ӕмӕ гъӕлмӕ йӕм кӕсӕм, нӕ цӕуы. Уау, зӕгъӕн, мах сӕ зор барӕсугъд кодтам, махӕн не ссардыстӕм. Мӕ бацыдыстӕм уыцы бынатмӕ, ӕрлӕууыдыстӕм мӕ хъуыды кӕнӕм, кӕм уыдзӕни бирӕ дуртӕ, бирӕ дуртӕ, стыр дуртӕ, кӕм вӕййы ахӕм бынат. Мӕ зӕгъын, кӕм уыдзӕни? Уалынмӕ нын нӕ къӕхтӕй ӕвдисӕнтӕ мемӕ уыдысты, лӕппутӕ. Иу уыди мӕ мыггӕгтӕ, иннӕ ме мбал уыди. Нӕ къӕхтӕй стахти уӕлӕмӕ, уари, уари стахти. Стахти мӕ, 10 метр атахти фӕрсырдӕм. Нӕ, мӕ уым ӕрлӕууыди. Мӕнӕ уӕлдӕфы куы фӕлӕууы, иу бынаты фӕлӕууы базыртӕ арӕх-арӕх фӕкӕны. Иу минут фӕлӕууыди, къаддӕр нӕ. Мӕ вачча найнын цыдӕр вдисы, зӕгъӕд. Афтӕ вахс уыди, 10 метр уыди, сӕ йӕ цӕстӕ зындысты уарийӕн, йӕ цӕстӕ. Кӕсын ӕм, кӕны уари. Ма зӕгъын, ваччӕн мӕнӕ зормӕ вдисы. Бацыдыстӕм уырдӕм. Уари куыддӕр атахти, фатых хуызӕн атахти тагъд. Бацыдыстӕм уырдӕм, кӕсын мӕнӕ зор, сӕгдӕр зор. Стыр дуртӕй амад у, зыны, фӕлӕ цырт чи у, цырт, уый нал зыны, нал и, ницыуал джи. Зӕгъын, кӕм уыджы цырт? Райдтам агурын, ссардтам ма ноджы мысайнӕгтӕ дӕр ссардтам. Мӕ стӕй дурыл, кӕмдӕр дурыл ауыдтам йед чъыр. Чъырӕй амад уыди уыцы цырт. Ага, бамбӕрстон, вачен мӕнӕ чъырӕй уыди амад. Мӕ зӕгъын, давай ам райдайӕм аразын уӕд. Фӕзӕрдтам, мамукатӕ ссыдысты, хорз сӕхи равдыстой, райдыдтой, мыггагӕй ссыдысты. Иу бонмӕ сарӕзтам сисамад, йӕ алыварс, иу бонмӕ. Уый у нысан. Цы мӕ хъӕуы? Куыддӕр ӕй сарӕзтам, афтӕ та ногӕй арвы роны йӕхи равдыста нӕ сӕрмӕ нӕ. Ну, нысан уыди, райдӕут аразын. Мӕ адон дӕр райд, ерын райд бавнӕлдтой, ну, цӕттӕ кӕныс. Хатыр та куыд куырдтой? Хатыр дӕр куыд, хатыр куыстӕй. Мӕ гӕсгӕ, мӕнӕ лӕг хъуыддагӕй куыд фӕдзурӕм, фидауы, афтӕ куывд дӕр фидауы зиуӕй. Кӕнгӕ ӕфсымӕр куыд кодтой ирӕттӕ. Серын хӕст нӕй. Куыд ӕй бамбарзын, йемӕ чи цӕуы? Нӕ кӕнгӕ ӕфсымӕрӕй нӕ уыди балц ссӕуын, уый зоныс, фехъуыстаис, нӕ? Кӕнгӕ ӕфсымӕр хъӕуы скӕн, кӕмӕй скӕнджын, кӕмӕй базонджынӕ, цы лӕг у мӕ куыд лӕг у, куыд равдисдзӕн йӕхи хӕсты мидӕг? Нӕ, сӕйрагдӕр уыди ирӕттӕн куыст, зиуы куыст. Зуар куыд равдисы адӕймагы? Ӕз дын, ӕз уын мӕнӕ мӕхӕдӕг зонын, сӕмӕ архайын, бирӕтӕм уырнон нӕ дӕ, уырнон нӕ дӕн. Фӕлӕ зуартыл архайыс, сӕм архайыс, уымӕн мӕ ӕз бӕстонӕй базыдтон. Бӕстон дӕр нӕ базыдтон, фӕлӕ цыдӕртӕ базыдтон. Зуартӕн сӕ мидис сӕ мидӕг у. Зуар адӕймагы райгом кӕны. Мӕнӕ чи цы у, чи цӕмӕн бӕззы, уый райгом кӕны зуар. Мӕсӕг дӕр йӕ мидӕг цы адӕймагӕн нӕ цы хъаруйны, цы тыхы, цы зонди райгом кӕны. Дӕрддзӕг нӕ. Зӕгъдзынӕн дын, мӕнӕ рагъуастыжы куы кодтам, уӕд. Кодтам рагъуастыжы ма йедтӕ фӕндаг сарӕзтам дыууӕ бонмӕ уырдӕм. Фӕндаг сарӕзтам дыууӕ бонмӕ, къахвӕндаг. Ӕртӕйӕ, уый дӕр бирӕ нӕ уыдта. Иу бон дыууӕ, иннӕ бон ӕртӕйӕ уыдыстӕм. Сарӕзтам къахвӕндаг, зиумӕ фӕзылдтам ӕмӕ уыдам хъуыди хӕссын хъӕдтӕ, сыфназы, сыфназы листвинца, сыфназыйӕ. Сыфназы райдтам хӕссын уырдӕм, хӕссӕм ма уӕззау не сты, сыфназы дӕсхъӕд уӕззаудӕр назыйӕ. Ӕмӕ йӕ быны хъуыди ӕрлӕууын 80-мӕ адӕймагӕн хъуыди ӕрлӕууын. Мӕ ӕрлӕууыдысты афтӕмӕ. Уыны, лӕг цӕуыны куыд, чи куыд хӕссы, куыд архайы. Иутӕ, гыццылтӕ, схӕссынц уӕлӕмӕ, фӕнды сӕхи равдисын, нӕ, ӕз мӕнӕ дӕн, мӕнӕ ӕз дӕр ома баххуыс кӕн. Иннӕтӕ, стыртӕ, вӕййынц йӕхи ныкъӕс кӕнынц. Срасайынц. Мӕ уыдӕттӕ зынынц, уым зуары мидӕг зынынц. Мӕ кӕсыс, кӕронӕй чи лӕууыди хъӕдырмӕгы цур, нӕ, иу кӕронӕй, иннӕ разӕй хъӕдырмӕгы бын чи лӕууыди, уыдонӕй сабыргай, сабыргай вахстдӕр райдауынц сӕхи кӕрӕдзимӕ. Дыккаг хӕст куы бахъуыди, нӕ хӕссын, дыккаг хатт куы бахъуыди, уӕд уже вахса. Ӕртыккаг хатт та иумӕ лӕууынц, иумӕ цӕуынц, иумӕ цӕуынц, иумӕ хӕссынц. Мӕ уже зиу куы фӕци, уӕд кӕсын уӕм фазер Лулов нӕ ӕрбадтысты, фӕсивӕд ӕрбадтысты, аусы дыууӕ кӕмӕ кастӕн. Цӕмӕдӕр афтӕ рауади, уыдонмӕ кастӕн. Иумӕ ӕрбадтысты ӕмӕ ныхӕстӕ кӕнынц. Мӕнӕ дын цӕттӕ кӕнгӕ ӕфсымӕртӕ. Базыдтой, кӕрӕдзи базыдтой. Мӕ баиу кодта, нӕ? Мӕ ирӕттӕн дӕр афтӕ, лӕг фыццаг кусынмӕ, стӕй хӕссынмӕ. Уыдӕттӕм чи нӕ бӕззы, саудаджерон ӕрвыстой. Нӕ зонын, мӕ фарста дӕм. Куыд фӕкӕсдзӕни, фӕлӕ афтӕ зӕгъыс, ома уырнон лӕг нӕ дӕ, зӕгъгӕ, ома уымӕй цы зӕгъынмӕ хъавыс? Ну, Хуыцаумӕ кувын, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, Уастырджимӕ кувын, зӕдты ном арын, зуартӕ, мӕхи мӕнӕ сӕттӕ кӕнын алхатт дӕр зуармӕ. Ком фӕдарыс? Ком фӕдарын, алцыдӕр. Бирӕ уӕччиан монахтӕ афтӕ нӕ кӕныс, куыд фӕлӕ уырнон нӕ дӕн. Уымӕн мӕ махӕн ирон ӕгъдау чи у, эй, бирӕтӕ мыл тӕргай кӕныс уый тыххӕй, нӕ? Уымӕн мӕ махӕн нӕ уырнондзинад чи у, баст у зонадимӕ. Ирӕттӕн баст у. Мӕнӕ чиныг дӕр кӕронӕй Уырызмӕгы куывд куыд уыди. Уастырджимӕ чи кувы, Уастырджи ном чи. Мӕнӕ, мӕнӕ дӕ чиныгыл фӕсте кӕй фыстай, уымӕ зӕгъыс, Уый у гимн, ирӕттӕн сӕ гимн, сӕ тырыса чи у, уый. Уастырджимӕ чи кувы, Уастырджи ном чи ары, уый махӕн нӕхи у. Уый куыд мӕнӕ вера, нӕ? Тыхгӕнӕг не стӕм, фӕлӕ тыхгӕнӕгӕн тых кӕнӕм. Идеология, нӕ? Кто с мечом придет, от меча и погиб. Ирӕттӕн тыхгӕнӕг не стӕм, фӕлӕ тыхгӕнӕгӕн тых кӕнӕм. Фӕлӕ фӕстагмӕ, главное, чи нӕ бӕтты зонадимӕ, наукӕимӕ, чи нӕ бӕтты. Сард фӕлваргӕ у. Исследовать, познавать, узнавать, опыты делать. Сард фӕлваргӕ у. Фӕлваргӕ чи кӕны, уымӕн йӕ сӕрд рӕстмӕ цӕуӕд. Тых фӕлваргӕ чи кӕны, уымӕн йӕ тых сӕттӕд. Ирӕттӕн куыд баззади, мӕгуыр усы фыд йӕ фырт йӕ фыдӕй кӕмӕн ӕвзӕрдӕр у. Мах архайӕм, нӕ зуартӕ иуылдӕр стӕм нӕ сомбонимӕ, нӕ кӕстӕртимӕ, иуылдӕр баст сты уыдонимӕ. Ма кӕд афтӕ у, нӕ, уӕд махӕн нӕ кӕстӕртӕ махӕй хуыздӕр хъуамӕ уой. Ма уый эволюция нӕу. Ма уый наука. Дины мидӕг уый никуы, ничи никуы зӕгъдзӕни. Фӕлӕ ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ та афтӕ у. Фыццаг Хуыцау сфӕлдыста. Баст сты кӕрӕдзимӕ. Уырнӕнот, уырнӕд нӕ, ӕмӕ зонад баст сты кӕрӕдзимӕ, иумӕ сты Гъдау. Гъдау, иумӕ сты гъдау. Уый тыххӕй мах сурӕм, мах никуы ӕз динмӕ гӕсгӕ кувӕм. Гъдауимӕ сыбаст у, порядок. Патриотизм чи у, уый дӕр гъдау у. Гъдауджын лӕг у патриот, гъдауджын лӕг у культурный, гъдауджын лӕг ирон гъдауыл хӕссы, ирон зуӕрттӕм кувы. Гъдауджын у алцӕмӕй дӕр разӕй цӕуы. Кусӕг лӕг, фыццаг лӕг кусынмӕ, сты хӕссынмӕ, уыдӕттӕм чи нӕ бӕззы, сӕудӕджер нӕ Афтӕ нӕу? Кӕс, куысты, куысты мидӕг сӕхи кӕрӕдзи базыдтой, лӕг хъуыддагӕй фидауы дарддӕр. Иуылдӕр афтӕ нӕу, хъуыддаг ныхасӕй нӕ, бирӕтӕ ныхасӕй сӕхи лӕг кӕнынц, фӕлӕ хъуыддагӕй. Зуартӕ сты нӕ сомбон, нӕ дин мӕ зонад нӕ дих кӕнын. Бирӕтӕ афтӕ нӕ дзурынц, 17 векмӕ, дам, рхаудысты, саулты хъуыды кӕнынц, мӕнӕ мах размӕ сӕ О, ӕз дӕр размӕ сӕ Марсы дӕр колонитӕ куы скӕнджыты, уӕддӕр удженик актуальный. Не гъдау чи у, нӕ, уымӕн рӕстӕг. Рӕстӕг нӕй, уымӕн рӕстӕг уымӕ. Фӕстӕзад хъуыддаг никуы уыдзӕн, йӕ нысан нӕ фесӕфдзӕн. Йӕ нысан нӕ фесӕфдзӕн. Алы рӕстӕг дӕр уыдзӕни пайда адӕймагӕн. Алы рӕстӕджы дӕр йӕ хъуыддаг кӕндзӕни. Не гъдау. Нӕ хъуыды кӕныс, ирон ӕгъдауимӕ цы ныхӕстӕ баст сты? Зӕгъӕм? Зӕгъӕм, Цы нарт балцы нӕ цӕуы, уый нӕртон лӕг нал вӕййы. Афтӕ нхъӕлын се балц кӕсы мӕнӕ хӕстмӕ. Нӕ, дӕ боны бынаты дӕр бадай. Фӕлӕ ды хъуамӕ ахуыр кӕнай. Мӕнӕ сӕр балц у мӕнӕ ам, сӕры мидӕг. Балцы цӕуыс, ахуыр кӕныс, базоныс. Цалынмӕ сӕрыс, уӕдмӕ цы нарт балцы нӕ цӕуы. Сӕрд балц у. Балц у, сӕрды балц, сӕрды балц. Цалынмӕ цӕуыс, цалынмӕ дӕ бон у, уӕдмӕ хъуамӕ ахуыр кӕнай. Сӕрызонд хъуамӕ кусгӕ кӕна. Сомӕ кусгӕ кӕна, хъуамӕ ахуыр кӕнай. Мӕ цыдӕриддӕр аразыс, цыдӕриддӕр зоныс, уыдӕттӕ хъуамӕ сфидар кӕнай, мӕ дӕ фӕстӕ исты хъуамӕ ныууадзай. Ома фыдӕлты фарн мӕрдтӕм нӕ цӕуы. Афтӕ нӕ баззад, ӕви хъуамӕ ныууадзай дӕ ивджытӕн. Нӕ зуартӕ дӕр уисты, уыдон сты, сомбон сты. Раздӕр ӕз дӕр тӕлмац кодтон нӕ зуартӕ, тӕлмац кодтон мӕнӕ куыд святилище. Мӕ чингуыты дӕр афтӕ уыди святилище. Эрин нал тӕлмац кӕнын. Уымӕн мӕ мӕнӕ куыд дзуттӕгтӕн, уирӕгтӕн синагогӕ нӕ тӕлмац кӕнын садун, кӕнӕ пысылмӕттӕн мечеть нӕ тӕлмац кӕнын, нӕ, нӕ зоар дӕр нӕ хъӕуы тӕлмац кӕнын, нӕ хъӕуы. Зоар у зоар. Зоарӕй зоар хъуамӕ дзурӕм иронау дӕр, уырыссагау дӕр мах хъуамӕ дзурӕм. Уымӕн ӕмӕ цӕмӕ? Зоар цӕмӕй хицӕн кӕны едӕй чырыстон аргъуанӕй, зӕгъӕм? Цӕмӕй? Заупокой нӕ кӕнын чум ирон зоары. Ирон зоары сты иуылдӕр сомбонӕн. Ирон зоармӕ цӕуынц, кувынц сомбоны тыххӕй. Бузныг кӕнынц зоар Нартӕ чъиримӕ абоны бонӕн, мӕ сомбонӕн та кувынц уымӕ нӕ кӕстӕрты тыххӕй. Сӕ мӕ кӕстӕртӕ ма хуыздӕр у, сӕ мӕ кӕстӕрты исты афтӕмӕй вахсдӕр зоарӕн у вахсдӕр у скъола. Быдыры дам сывӕллон цы базоны иу азмӕ, зоары мидӕг иу базыдта иу бонмӕ. Уымӕн ма зонад райста зӕрдӕйы зӕрдӕмӕ. Нӕ хъуыды кӕны, Батразӕн ӕмӕ кӕд мӕ ныхмӕ сӕуыс бафӕлвар. Йӕ бон нӕ уыдис, базыдта хсӕусы. Мӕ цӕмӕй уыди конд усы къуыбылой? Цӕмӕй конд уыди? Дуне зонады уидӕгтӕй. То есть начало, йӕ райдӕуӕнӕй. Йӕ бон куы нӕ уыдис хӕссын, уӕд зонадтӕ су. Хуыцау дӕр уый нысан кӕны ирӕттӕн. Хуыцау нысан кӕны фыццагдӕр дунейы зонад. Уый йын рыппӕрста хедан Батрадзӕн. Райсай, схӕсай. Йӕ бон нӕ баци, мӕ уӕд Батрадз бамбӕрста Хуыцау си уый. Цӕуыл кусыс, Ер? Фӕстагмӕ кӕй скодта, мӕнӕ мӕ мыггӕгтимӕ самадтам цырт. Балкарийы хонынц чурт, чурт хонынц, чачайнӕгтӕ хонынц цырт. Цырт фыццаг у мӕнӕ стела. Герой фӕстагмӕ кӕй сарӕзтай, нӕ кӕй цалцӕг кодтай, уыдон. Цырт, цырт, стела, стела, уырыссагау стела. Иу диссаг базыдтам, ӕрӕджы, уый дӕр ӕрӕджы. Ерын цыдтӕн, мӕнӕ уый мӕнӕ архитектурӕмӕ хауы. Бирӕ хатты ссыдтӕн, бирӕ рӕтты нӕ федтон мӕнӕ кварц кӕй хонынц, нӕ урс, нӕ горный хрусталь. А уый цалдӕр хатт федтон зорты. Мӕ зӕгъын, набар бынат дӕ дур дӕ зормӕ бахастай, вачан чидӕр сфӕнд кодта рӕсугъд дур бахаста. Стӕй базыдтон, архайдтон Мӕскуытыл. Мӕскуытӕн дӕр сӕ бындуры дуртӕ чи сты, уым дӕр вкраплены кварца. Ахӕм нӕмӕнг уыди. Стӕй хӕдзар, ирон хӕдзар чи у, нӕ, мидӕгӕй мӕнӕ гыццыл дуртӕ кварц ссардтой мӕ иу афтӕ калдтой зӕххыл. Гъдау уыди. Уӕдчӕн, ну, стӕй базыдтон, бирӕ адӕммӕ уыди священный еду. Кадджын дур. Кадджын дур баст уӕларвӕн стӕй йедтӕй дӕлимонтӕй хъахъхъӕны. Ахӕм нысан дӕр ма ин и. Ӕмӕ кӕсын ма мын ме мбал барвыста Мидхъӕу дзуар чи у, Мидхъӕу Лисри, уымӕн йӕ ныв революцийы размӕ кӕй чи уыди, ахӕм ныв. Мӕ кӕсын уым ахӕм хахх, урс хахх лӕууы. Бавахс кодтон, кӕсын дуртӕ сты, дуртӕ сты. Просто туристтӕ, алы адӕм, ну, чи бацыди, хай рахаста йемӕ, нӕ ма сӕ фӕдафтой сӕ. Алы стела, алы зуар дӕр уыди уӕлейӕ хгӕд мӕнӕ ацы дуртӕй, урс дуртӕй. Мӕнӕ тивгӕ чи кӕны, зуары дуртӕ сты вӕччен ирӕттӕн. Ма ӕрмайрын ӕрӕджы базыдтон, ма ацы зуар чи у, нӕ мӕнӕ стела, уый йӕхӕдӕг йӕхи амыдта. Нӕ дын загътон, куыд райдыдтам аразын. Иу дур ахауди бынӕй, кӕмдӕр ӕй ссардтам, мӕ зӕгъӕм ӕй сывӕрӕм. Уый ма мыкъаты кой. Скӕмӕй сывӕрӕм? Ӕз сфӕнд кодтон ӕрдӕги, мӕнӕ хуры ныгуылӕн ӕрдӕги сывӕрон уыцы дур. Ну, зынгӕ кӕм кӕны, уым рӕсугъд дур, ӕмӕ зӕгъын, уырдыги уымӕй сывӕрын. Халтӕ скодтам, нӕмӕнг, уый ма халхӕддӕр. Бирӕтӕ афтӕ ӕнхъӕл от себя чи нӕ дам кӕны цыдӕртӕ. Нӕ. Мах кӕд нӕ зонӕм, уӕддӕр халтӕ скӕнӕм. Нӕмӕнг. Ма скодтам халтӕ-халтӕ равдыстой хурыскӕсӕнырдыги дур. Сывӕрдтам, уым та зынгӕ нӕ кӕны, къӕдзӕхырдыги. Сывӕрдтам, зӕгъӕн, ну, афтӕ вдисы сывӕрдтам. Ӕрдӕг метр куы самадтам, уӕд нӕм бынӕттон иу ӕрбацыди мӕ, зӕгъӕй, раст тамӕй нӕ кӕнут, ам дам нӕ уыди. Мӕнӕ ацы ран дӕр, мӕ вдисӕн ӕндӕр ранмӕ. Ныв дӕм баззади. Ну, зӕгъын, ӕрбахӕсс уыцы ныв. Ӕрбахаста ныв, фыццаг йӕхӕдӕг касти, нӕ, нывмӕ. Ӕмӕ кӕсӕй ист у, Зуар, нӕ, разар, цырд кӕсӕй ист у. Ауырдыги кӕсы, мӕ йӕ зӕгъ байгом и. Бацыдысты сантиметр в сантиметр йӕ бынаты. Стӕй уыцы дур чи у, чи рахауди, ӕви йӕ бынаты. Ахӕм дисы, зуар йӕхӕдӕг йӕхи амоны. Мӕнӕ уын куы фӕзӕгъын. Ернам чи хъусы, Слава, уыдон зӕгъын цатон сайд сты. Мӕнӕ дуне вдисӕнтӕ ис, Мамыка там бафарстут сӕ сӕхӕдӕг, адон дӕр фӕдих код. Ай дӕр йӕхӕдӕг, чи уымӕн йӕ зӕгъ байгом и. Афтӕ лӕугӕйӕ баззади. Куыд рауад? Йӕ разворот дӕр чи у, уый дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ сарӕзтам. Йӕ дур дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ, йӕ размер дӕр, нӕ, уый дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ рауади. Мӕ дарддӕр райдтам аразын, ма зуартӕ куыд кӕнӕм, ахӕм ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ зуар зӕбугӕй вналӕн нӕй. Ма цырд зын у саразын. Уӕддӕр кӕмдӕртӕ зылын рауайы, кӕмдӕрты зылын рауайы. Ну, зын у ссарын дур. Бон тетты асӕуы ӕмӕ мӕнӕ иу рӕгъ сывӕрӕм дур. Ницы дӕр кӕны, мӕнӕ гайла кӕй хонынц, уый аразӕм, мӕ нӕ уайы, рузынг зӕгъын сывӕрӕм, дӕр ницы хъӕуы. Уый дӕр нӕ уайы. Цалынмӕ зылын дур нын нӕ бахауди. Мӕ йӕхи равдыста, оказывается, это куы уыдаид, конус, мӕнӕ аркагонд. Уӕд дарддӕр ацыди куыст. Уӕлӕмӕ куы скодтам, ӕмӕ уӕлейӕ дӕр нӕ зонӕм, куыд ӕй хъӕуы саразын. Тъӕпӕнӕй сарӕзтам, уӕлейӕ тъӕпӕн сарӕзтам. Цӕй тыххӕй? Уый дӕр нӕм уасты растмӕ. Рабӕрӕг уый сӕ тыххӕй. Уӕлейӕ хъуамӕ уый мӕнӕ уыцы дуртӕ. Арӕзт у, зор, ӕхӕдӕг арӕзт у, фӕлӕ мӕ баззади мӕнӕ адон сывӕр. Барӕсугъд кӕны. Афтӕ амад уыдысты иуылдӕр нӕ зортӕ. Афтӕ рӕсугъд уыдысты. Уый мӕнӕ дӕ фӕстаг куыст Уый фӕстаг куыст. Ну, кусын тӕккӕ чиныгыл дӕр кусын. Йӕ темӕ дын цавӕр у? Гыццыл бауратон, уымӕн мӕ цы кусӕм, цы архайӕм, махӕн ничи ххуыс кӕны. Зоныс дӕ, вӕччен, зоныс, нӕдӕр иу хицауад дӕр нын ма никуы баххуыс кодта, никуы. Хса нӕ тынг фӕивта ирон адӕмы. Мах ахъуыды кодтам кӕддӕр, загътам, мӕнӕ ацы бынат, нӕ зоар чи у, ам сыгъдӕгдзинад баззайӕд. Уым баззайӕд нӕхсӕ хъуыддаг. Мӕнӕ баст ма уӕд. Чидӕриккаг кусы, кусы сыгъдӕгзӕрдӕйӕ, ничи Лӕвар. Лӕвар. Махсайы фӕрӕзтӕ та кӕй фӕнды раттын, мӕнӕ фӕкӕсынмӕ. Мӕнӕ нӕ, ахӕмтӕ дӕр нӕй. Нӕй, махӕн бынтондӕр ничи. Ахӕм мӕнӕ дӕр агурӕм. Мӕнӕ ме мбӕлттӕ дӕр, чи чидӕриккаг кусӕм, стойкӕ аразӕм, хсӕв бакусӕм, чидӕр копеечтӕ бакусӕм, рӕстӕг нын вӕййы, ссӕуӕм зормӕ, мӕ рӕсугъд кӕнӕм зор. Махӕн сте бонджынтӕ дӕр нӕм ничи. Мӕнӕ кӕй хӕхонис, мӕнӕ спонсортӕ ахӕмтӕ дӕр нӕм Дӕ бон ахӕмтӕ дӕр никӕй зӕгъын? Куыддӕр афтӕ рауайы, уыдонӕн сӕ бон бирӕ у, фӕлӕ Вачан сын бирӕ хъуыддӕгтӕ сын ис, не вдӕлы сын. Слава, махӕм гӕнӕн нӕй, мӕ мӕнӕ нӕ зоны, зӕгъгӕ. Нӕ йӕ зоны. Ис, ну, ссӕдз аразын, нӕ рӕсугъд кӕнын. Мӕ ссӕдз мӕ Ау, ничи базыдта. Ничи базыдта, ма. Уым кузня теттӕ нӕ, хабартӕ нӕ хъӕуы, цыдӕртӕ нӕ хъӕуы, дуӕрттӕ теттӕ Уымӕн мӕ квартирӕ сӕ кӕнын. Мӕ квартирӕ мӕнӕ хӕдзары мидӕг иу комнат сарӕзтон мастерской мӕ уым сӕ фӕкӕнын. Так что махӕн мастерской дӕр нӕй, мӕнӕ кӕм саразӕн. Центр, нӕ, ула иу сӕдз архайӕм реставрационный центр тыххӕй, мӕнӕ нӕй. Абоны онг нӕй. Иу адӕймаг базыдтон, кӕсынӕн, ӕрын дӕр зӕгъын, кӕмӕй ппӕлыны Артур, Дзуццаты Артур. Кӕсы мӕнӕ нын радта цех, кӕддӕр реком куы кодтам. Ирон абон дӕр иу ахӕм бынат куы уаид, уӕд куыст фӕрӕвдздӕр уаид, нӕ? Гъер ныр рӕстӕджы бирӕ ис мӕнӕ националон проекттӕ кӕй хонынц, программӕтӕ ахӕмтӕ бирӕ куы и гъер. Дӕ бон нӕу бадӕттын цыдӕр программӕмӕ ахӕм цех бакӕнын. Нӕ, мӕ бон, мачӕн нӕ зонын уыдӕттӕ кӕнын. Нӕй мын рӕстӕг. Ерды разы исчи куы балӕууид ахӕм зонындзинӕдтимӕ, мӕ дӕм куы фӕкӕсид, уӕд цы кӕны? Уӕд бадӕттут программӕ. Мӕ гӕсгӕ ӕз цы хицауы зонын нӕ республикӕйы абоны бонмӕ чи тырны, ахӕм хъуыддӕгтӕ цӕмӕй размӕ цой, мӕ гӕсгӕ уым фӕкӕсид. Ӕз нӕ зон. Гӕнӕн исчи цӕмӕн? Кӕд нӕ исчи хъусы мӕ йӕ бон у ахӕм хуызы дӕм фӕкӕсын, уӕд табуафси. Дӕ чиныг та цӕуыл уыдзӕни, загътай гуцлай фӕуӕдтай. Уый та чиныг тыххӕй дын зӕгъдзынӕн. Мӕнӕ ацы чиныг федтай, нӕ? Мӕнӕ ай тыххӕй зӕгъыс, фыццаг Три слезы Бога уый тыххӕй дзырдтам, мӕнӕ Каменные драконы Алани уый дӕр равзӕрстам, уый тыххӕй дӕр мын радзырдтай бӕстон, бӕлвырд йе ртӕ цы уыдзӕн, цӕуыл цы фыссыс? Мӕнӕ цӕй тыххӕй фыссын, уый тыххӕй мӕнӕ фыццаг чиныг мӕнӕ дыккаг чиныг у, фӕлӕ уыцы чиныгӕн йӕ райдауӕн у ацы чиныг. Уыцы чиныг уыдзӕни йӕ продолжение. Йӕ фӕстӕ цы уыдзӕни, уый. Цӕй тыххӕй чиныг? Ацы чиныгӕй мӕ фӕндыди равдисын адӕмӕн цалдӕр хъуыддаг. Фыццаг хъуыддаг. Чидӕр фӕнд кӕмдӕр фарнагуртӕ къӕхты бын нартӕ. Мах уынӕм мӕхъӕлӕтты мӕсгуытӕ, мах уынӕм Цӕцӕны мӕсгуытӕ, уыдон архайынц, аразынц сӕ. Махӕн сты фылдӕр. Ӕз мин мӕсыг ӕрмӕстдӕр банымадтон, мӕ ууыл баурӕдтон мӕхи. Уым фылдӕр, мӕстӕр Куртаты комӕй иу цыппарыссӕдзӕй фылдӕр сты мӕсгуытӕ. Мӕ иуылдӕр не сты, ма сӕ иуылдӕр. Иу комы, Иу комы ӕрмӕстдӕр. Афтӕ Туал, Хуссары, дуне мӕсгуытӕ, нӕ кӕсытӕ сты лӕууынц хӕлд. Мах тӕккӕ эдыл архайӕм, нӕ сӕмӕ бинын бюджет, сӕмӕ республикӕ сбонджына, сӕмӕ адӕм чондӕр сӕруй, сӕмӕ хуыздӕр сӕруй, нӕ хӕхтӕ рӕсугъддӕр. Адон иуылдӕр арӕзт сты ӕрдзимӕ баст, адон иуылдӕр рӕсугъд кӕнынц, адон сты иуылдӕр нӕ культурӕ. Аудын хъӕуы аразын. Ӕрмӕст хъӕуы аразын, куыд ӕмбӕлы, афтӕ рӕсугъд. Хъӕуы бирӕ хъуыддаг, уый ӕндӕр хъуыддаг, куыд куыд сӕ хъӕуы. Фӕлӕ сты нӕ сомбон. Мӕ сты ацы чиныг ӕз равдыстон цы хорз уыдысты. Концепция. Бирӕтӕ афтӕ ӕнхъӕлынц, реставрацийӕ, мӕнӕ куыд уыди, афтӕ нӕ, уый гӕнӕн нӕй саразӕн, нӕй. Бирӕ рӕттӕ хӕлынц, бирӕ рӕтты хӕдзӕрттӕ аразынц, бирӕ рӕттӕ фехӕлынц нӕ. Фӕлӕ ис гӕнӕн саразын куыд уыди, афтӕ нӕ, абоны рӕстӕгмӕ гӕсгӕ. Ис саразӕн рӕсугъд, барӕсугъд кӕнын мӕн уыдзӕни махӕн дӕр хорз, махӕн. Мӕ прибыль дӕр уыдзӕни республикӕ. Ӕфтиаг дӕр уыдзӕн. Уый зӕгъынмӕ хъавыс ӕмӕ мӕнӕ дзуӕрттӕ кӕм сты, уым нырыккон ӕгъдауӕй цы хӕдзӕрттӕ аразынц, уыдон дзы ма уой? Хохы кирпич ма хъуамӕ уа. Хохы шифер ма хъуамӕ, бетон тетӕ, уыдӕттӕ ма хъуамӕ уа. Хохы хъӕуы аразӕн мастер нӕ фыдӕлтӕ цӕмӕй кодтой. Мӕнӕ памятниктӕ сходзӕн сты, дзаумайы конд сты, аумӕ хъуамӕ уый. Зуартӕ, нӕ мӕсгуытӕ, нӕ фидартӕ куыд баст сты ӕрдзимӕ, афтӕ нӕ хӕдзӕрттӕ, нӕ абоны хӕдзӕрттӕ, нӕ хъӕуы бӕттӕн уыдонимӕ. Иумӕ хъуамӕ уой, ввахс хъуамӕ уой. Франц тетты куыд и, шале зӕгъгӕ нӕ, уыдон куыд хъуыды кӕныс, ӕппындӕр ӕрдз нӕ халынц, цы нӕ самайынц, мӕнӕ зӕгъӕм Куырттаты комы. Ныффыдынд кодтам нӕ кӕмттӕ, нӕ хӕхтӕ, нӕ? Афтӕ у. Дыккаг хъуыддаг у туризм. Никуы уыдтӕн туризмы ныхмӕ, уымӕн туризм хӕссы махӕн бӕркад. Махӕн хъӕуы бӕркад. Уыдон цӕуынц быдырӕй. Мах куыд фӕдзурӕм? Хох фӕрджын, быдыр бӕркадджын. Хохы фарн нӕ быдыры бӕркадӕй фӕрджын нӕ вӕййы. Быдыры бӕркад нӕ хохы фарнӕй бӕркадджын нӕ вӕййы. Бирӕтӕ куы сыстынц, Слава, хатыр курын, туристтӕн бынӕттӕ нын фыдынд кӕнынц, сӕхи ӕвзӕр дарынц. Уый сус хабар ис, фӕлӕ аххосджын сты ӕрмӕстдӕр бынӕттонтӕ. Чи сын амоны афтӕтӕ кӕнын? Фӕлӕ ӕз сӕ куыд уынын, уыдон махӕй хуыздӕр сӕхи дӕр куыд зӕгъай, афтӕ нӕ хъӕуы, афтӕ не мбӕлы, йӕхи хорз дары. Амонд цы хъӕуы, махӕй аразгӕ у уый. Нӕхӕдӕг нӕхи халӕм. Махӕн ис бирӕтӕ, кӕцытӕ аразгӕ ницы кӕнынц, дзургӕ бирӕ кӕнынц, дзургӕ кӕнынц, сӕхи уӕлӕмӕ дӕр исынц, искӕй критикӕ кӕнынц. Мӕн сасхӕрынц, мӕн нӕ, нӕхиуӕттӕ. Аразгӕ ницы кӕнынц, аразгӕ, амайгӕ ницы кӕнынц, фӕлӕ дзурынц, дзурынц цыдӕртӕ Нарты кадджытӕ. Уым иу бынат ис. Ӕвдисӕг. Ӕвдисӕг. Нарты Сослан у идеологийы нысан. Йӕхи ӕндон куы кодта, да, ӕндон куы кодта, ӕхсадгӕ куы кодта йӕхи, нӕ, уӕд чи йын йӕ ныхмӕ чи рацыд, чи йын бахъыгдард, чи йын сарӕзта ӕвзӕрдзинад? Дӕлимон, гуымир нӕ йӕхион, сырдон. Сӕйстыр фӕкъаддӕрӕй кӕны 10 сантиметр, нӕ? Мӕ фӕкъаддӕр кодтой йӕ къӕхтӕ. Азадысты. Азадысты нӕ сӕрстӕй, нӕ? Мӕ уый кӕддӕр, кӕддӕр, искуы кӕддӕр йӕ мӕлӕт ссардзӕн. Уый у нысан нӕхицӕй цӕуы. Цыдӕриддӕр ӕвзӕрдзинӕдтӕ нын цӕуы, нӕхиуӕттӕй. Мах не хсӕн, не хсӕн хъӕуы ӕгъдау саразын, не хсӕн хъӕуы порядок. Размӕ хъӕуы кӕнын ӕрмӕстдӕр хъуыддагӕй чи фидауы. Вдисӕнтӕ дӕр хъуамӕ уый хъуыддагӕй йӕхи чи ныхасӕй нӕ фӕлӕ. Фӕлӕ афтӕ у сӕрдӕртӕккӕ, уыдон сӕхи сӕй раппӕлынц мӕ сӕ уӕлӕмӕ кӕнынц, размӕ сӕ кӕнынц, мӕ уыдон кӕнынц нӕ хабӕрттӕ ӕртӕккӕ. Уыдон сты ӕртӕккӕ разӕй сӕвӕгтӕ Ирыстоны. Фӕлӕ сӕгынар чи кӕны, чи аразы, уыдон та кӕмдӕрты уыдонӕн рӕстӕг, уыдонӕн рӕстӕг дзурынӕн нӕй. Ӕртыккаг, мах афтӕ рауади, ну, ӕртӕккӕ уже зонад дӕр ивгӕ кӕны, фӕлӕ кӕддӕр нын загътой, кӕддӕр ма баззади зонадмӕ гӕсгӕ ирӕттӕ, дам, фӕзындысты хӕхты Неды фӕстӕ Тимуры храмой, монголты фӕстӕ. Афтӕ нӕу. Абоны онг дзурынц не кавказский народ. Не автохтонный? Эрен дӕр, не автохтонный народ. Афтӕмӕй генетикӕмӕ гӕсгӕ, наука, ирон гъдӕуттӕм, ирон нарты кадджытӕм гӕсгӕ, мӕнӕ ерынӕй зархайӕн памятниктыл, нӕ, сӕмӕдӕн памятник, мах сты. Бынӕттон, махӕй бынӕттон дӕр ничи ам. Памятниктӕ вдисынц, вдисынц, мах стӕм ардыгон. Мах ам... Ӕвдисӕнтӕ сты, нӕ? Мах ӕвдисӕнтӕ, уымӕн ма. Мӕнӕ зӕгъӕм, мӕсгуытӕ. Кӕцытӕ сты, мӕнӕ кӕй фӕхонынц поздний средневековый мӕсгуытӕ, нӕ? Ис ранний средневековый, классического средневекового, ма мӕнӕ ис поздний. Уый дӕр раст нӕ, уымӕн ма мӕсгуытӕ ирӕттӕ кодтой нудӕсӕм ӕнусы дӕр кодтой ирӕттӕ райда, нӕ? Ма уый уже новая эпоха хойны, новая эра, нӕ? Не средневековье, а новое время хойны, да? Даже новейшее время кодтой. Тем более запаста. Запаста кӕд кодтой ирӕттӕ, запаста кодтой мӕнӕ сӕзӕм ӕнусы дӕр кодтой райдауӕны. Революци. Ӕз зонын, раджы базыдтон иу запас, кӕцы баныгӕдтой хӕсты фӕстӕ. Мӕнӕ хӕсты фӕстӕ кӕм баныгӕдтой, зӕгъӕм, Хуссар Ирыстоны. Мӕскуытӕ, мӕнӕ кӕй хоныс для огнестрельного оружия, мӕнӕ Хъримагӕй кӕм хстой, нӕ? Аудон Кавказы мидӕг ӕрмӕстдӕр ирӕттӕн дӕр никӕмӕн. Дӕр мӕнӕ цы мӕхъӕлӕн мӕскуытӕй, мӕхъӕлы кӕнӕ Чечняйы кӕнӕ Сванетийы цы мӕскуытӕ, уыдон сты иуылдӕр фатӕн, приспособлены для стрельбы из лука. Махӕн та сты приспособленные для стрельбы из огнестрельного оружия. Топпӕхсынмӕ. Топпӕхсынмӕ. Ма раз уыдон кодтой ирӕттӕ. Любое искусство – это преемство, преемственность. И вопрос, чи кодта, кӕй сты, чи равзарса, чи рымысыди мӕсыг. Чи рывысти запас, чи рымысыди, уый дӕр рымысыди мӕсыг. Мах стӕм ам бынӕттон адӕм, ма мах иннӕ адӕмӕй къаддӕр нӕ сарамӕм. Кӕдмӕ мах хонджысты ӕрбацӕугӕ адӕм? Кӕдмӕ? Кӕдмӕ хӕрдгон стӕм, ардги рацӕугӕ стӕм. Мах стӕм нӕхимӕ, нӕхи бынаты. Нӕхи бынаты. Не гъдӕуттӕ, нӕ культурӕ, нӕ нарты кадджытӕ иуылдӕр ӕвдисынц балцмӕ мах цыдыстӕм ардыги. Иу таурӕгъ дӕр нӕй дыгур йедтӕм, дыгур Ахсак Тимуры тыххӕй. Мах иу таурӕгъ дӕр нӕй, кӕсы дзуры мах бантъӕрдтой хохмӕ. Монголтӕ кӕнӕ Тимур хамой. Нӕй нын ахӕм таурӕгъ, нӕй. Таурӕгъ исты мӕнӕ фыдбылыз ӕрцыди, уӕд сӕй тыххӕй. Фыццагдӕр емнӕйы тыххӕй мӕнӕ цӕмӕй фесӕфтысты? Рынтӕй, рынтӕ фесӕфты. Фӕлӕ мӕнӕ нӕ исчи басаста, нӕ хӕхтӕ нын байстой. Иу хатт ма зӕгъӕн, нӕ сомбон у зуарты мидӕг. Ацы чиныг райдтон фыссын Хуссар Ирыстоны тыххӕй. Бирӕтӕ афтӕ ӕнхъӕлынц, Хуссар Ирыстонмӕ райдыдтой мӕнӕ бынат нӕ уыди, афтӕтӕ нын амыдтой. Бынат нӕ уыди, мӕ райдыдтой бынат агурын, уырдӕм агурынмӕ. Цыдысты уырдӕм. Мӕ мӕнӕ чиныг равдыстон. Донӕн ирон бисӕнмӕ гӕсгӕ. Уый нарт алантӕ тыхджын куы уыдысты, алантӕ денджызӕй денджызмӕ куы уыдысты тыхджын. Уӕд нын сӕмӕ дӕр афтӕ амонынц нӕ историктӕ. Сӕмӕ хӕхтӕ уыдысты мӕнӕ водораздельный хребет, уый уый арӕн, Алан, Аланийӕн уыди арӕн. Уый никуы уыди, афтӕ нӕдӕр куы уыдаид. Уымӕн ма ирӕттӕн ис уый тыххӕй ныхас. Мбисӕн, мӕ сӕ равдыстон ам. Хохӕн йӕ фале дӕхи куы нӕ хонай, уӕд ацы фарс дӕр тагъдау нӕ уылджын. Донӕн йӕ дыууӕ был дӕу куы нӕ уой, дыууӕ фарс, уӕд дон дӕу нӕу. Сӕмӕ паддзахад тыхджын уа, уый тыххӕй ӕфцӕгыл макуы лӕууай, ӕфцӕгыл. Ӕфцӕгыл суазал уыдзынӕ, мӕ де знаг нӕ хӕстӕй басахсдзысты уыцы ӕфцӕг. Фӕлӕ дӕлӕмӕ рцу, дӕлӕмӕ. Ӕмӕ хъарм бынаты дӕхицӕн мӕсгуытӕ сараз, фидартӕ сараз, мӕ хъахъхъӕн дӕ зӕххытӕ. Афтӕ уыди нӕ Хуссар Ирыстоны. Хуссар Ирыстон уыди бирӕ стырдӕр ныр Ирыстонӕй. Ӕмӕ мӕ дӕ дыккаг чиныг, аман йӕ продолжение, мӕнӕ уыцы памятниктӕм гӕсгӕ, а уыцы мӕнӕ амадтытӕм, фидӕрттӕм гӕсгӕ. Уыдон уже райдыдтон аразын, фӕлӕ гыццыл рлӕудтӕн. Цыдӕртӕ уже ныффыстон, фӕлӕ мын вадат куы нӕ уыди, уӕд ӕй гыццыл баурӕдтон. Фӕлӕ рӕстӕгмӕ, рӕстӕгмӕ. Фӕлӕ архайын тӕккӕ Хуссар Ирыстоны тыххӕй. Ерын бинойнаг дӕр мын ныв кӕны. Бахатыр кӕн. Йӕ нывтӕ бахаудысты Англимӕ. Мӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, махырдыгонау дам ныв кӕныс. Ма да уый тыххӕй фӕрсы райдыдтой Ирыстон та ссиу, Осетия дам что такое. Фӕрсын райдыдтой. Ма кӕсын, Осетия бакӕныс, ма Гуырдзыстон рагъуып кӕны. Хуссар Ирыстон вообще дӕр нӕй. Уый у Самачабло кӕнӕ мӕнӕ Шида Картлитеттӕ хонынц. Нӕ? А уый тыххӕй нӕ хъӕуы фыссын. Равдисын сын хъӕуы адӕмӕн, дунейӕн хъӕуы равдисын им нӕ зӕххы. Мӕ фыццагдӕр уый равдисы памятник. Мӕнӕ исчи мӕнӕ ӕртӕккӕ зӕгъдзӕни наукӕйы ныхмӕ кӕдӕрты, мӕнӕ кӕйдӕрты ныхмӕ. Нӕй же, махӕн нӕдӕр НИИ, нӕдӕр университеты, нӕдӕр памятникты охраны махӕн нӕ ӕртӕккӕ чи зоны, чи архайы ацы памятникты. Сӕрмагондӕй чи ахуыр кӕна, ахӕм нӕй? Нӕй, нӕй, нӕй. Иу ран дӕр нӕ. Ма уыдон дӕр, уыдон дӕр, мӕнӕ куыд летопись дӕтты истори, куыд мӕнӕ археология дӕтты истори, памятник дӕр дӕтты истори. Афтӕ бакастӕн, ома афтӕ хъуыды кӕныс, ӕмӕ се ппӕт дзуӕрттӕ цалцӕг кӕнын нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Уый цӕмӕ гӕсгӕ загътай, афтӕ цӕуылнӕ сӕ хъӕуы? Фыццаг хъӕуы зонын зоар куыд фӕзынди. Зоар ирӕттӕн бынат. Фыццаг дур бахӕссы чидӕр. Бӕлас ныссадзы кӕнӕ бӕласы алыварс дуртӕ самайы, сӕ сис самайы, афтӕ сабыргай цырт саразы, зикъурат саразы, мӕнӕ куыд мит хъӕуы зоар, нӕ? Ахӕмтӕ саразы. Рӕстӕг рбацӕуын дӕр дин афтӕ дӕр уыди. Ӕмӕ ирон зоарты бынӕтты райстой фыццаг мӕнӕ зарасты аргъуантӕ кӕн зороастрийский храмтӕ не только уыдӕ райдыдтой аразын аргъуантӕ. Рӕстӕг дарддӕр цӕуы. Фӕстӕмӕ ирӕттӕ рыздӕхынц сӕ зуартӕм, нӕ, фӕстӕмӕ райдайынц кувын усы бынаты, кӕм сарӕзтой аргъуан. Аргъуан ныппырх вӕййы. Ныппырх вӕййы сабыргай. Ирӕттӕ та куывтой сыгъдӕг арвы бын. Нӕ агуырдтой арӕнтӕ, кришатӕ, аргъ. Сабыргай уым рзайы бӕлас. Бӕлас ӕрзади, мӕ стырӕй зайы, ис ахӕм бынӕттӕ, нӕ? Кӕсытӕ бӕлас, мӕнӕ, например, Хуссар Ирыстоны Хейты зуар кӕм и, Хейты зуар, нӕ? Уым бӕлас ӕрзади, дыууӕ бӕласы сты, тулдз бӕлӕстӕ, нӕ? Ӕмӕ сты, вӕчӕн, ӕртӕ цыппар адӕймаг сӕ не хӕцы. Мӕ сӕ уидӕгтӕ нӕ рауагътой. Ӕмӕ уидӕгтӕ, уыцы уидӕгтӕ нӕ зуарты сӕртыл афтӕ дурты хсӕн афтӕ рлӕудысты, сфидар сты, афтӕ лӕууынц. Мӕ сын куы банымай, уӕд сын цӕуы миназтӕй фылдӕр. Ахӕм бӕлӕстӕ фӕлӕуджысты ма ноджы уыйбӕрц. Модӕ нӕ фӕзынди динтӕм, нӕ? Мӕ сфӕнд кодтой зуартӕ, аргъуантӕ фӕстӕмӕ, кӕнӕ аргъуантӕ, кӕнӕ зуартӕ аразын, нӕ? Сног кӕнын. Ӕмӕ уый тыххӕй срайдыдтой кӕнын. Лыг кӕнын чусы бӕлӕстӕ. Иу бӕлас афтӕ рзади Аларды зуары еде мӕргъитӕ кӕсӕй рацыдысты уыцы хъӕуы. Уырдӕм бацыдтӕн мӕ кӕсын, куыд хъӕуы сӕ фӕрсынц мӕ. Уым лӕууы аргъуан. Аргъуан йӕ хӕлттӕ лӕууынц. Мӕ къулӕй рзади бӕрз бӕлас. Ӕмӕ рзади йӕ уӕлейӕ рзади. Фӕлӕ йӕ адон алыг кӕнӕм, адон мӕнӕн афтӕ, алыг кӕнӕм. Мадам, саразӕм, ног аргъуан саразӕм. Зӕгъын, сымах цы саразут, сымах цы саразыстут? Уый лӕудзӕни, ну, фӕиуыл фылдӕр 100 азы. Ацы бӕлӕстӕ лӕудзӕни 1000 азы. Цӕмӕ уӕ хъӕуы хӕлыны? Цы у хуыздӕр? Ерын уӕ фыдӕлтӕ цыдысты, куыд мӕнӕ уыцы Нары дзуармӕ, куыд ардӕм цыдысты кувынмӕ, бӕласы цурмӕ. Дзуар у бынат, дзуар у бынат. Бынаты кӕд исты рзади кӕнӕ исты лӕууы, махӕй макуы ма фехалӕм, махӕй хъуамӕ барусых кӕнӕм. Уымӕ гӕсгӕ загътай. Уымӕ гӕсгӕ. Махӕй хъуамӕ барусгӕ, алыварс сыгъдӕг кӕнӕм. Бӕласӕн та кӕд тых уым и нӕ, уӕд уымӕн раттӕм бар дарддӕр зайынӕн. Ерын мӕнӕ Нары можжевельник чи уыди, мӕнӕ уый алыг кодта чидӕр. Алыг кодта ӕмӕ сфӕнд кодта аргъуан саразын. Нӕдӕр аргъуан сарӕзта, нӕдӕр бӕласи. Бӕлас акалди. Кӕсы ма лӕууыдаид, уыйбӕрц сас фӕлӕууыди ма ноджы уыйбӕрц. Зуарты вӕччӕн цыдӕр энергетикӕ ис, цыдӕр тых ис, не цыдӕр тых. Мӕ бӕлас чи у, кӕмӕн бӕлы 100 аз сӕрын, уый сӕры 1000 аз. Чи кома сӕра 1000 аз, уый сӕры дыууӕ-ӕртӕ 1000 азы. Сӕрын смӕ уыдон сӕмӕ уыдон ма лӕуджысты нӕ ивджытӕ сӕры ивджытӕ ивджытӕ ма кувджытӕ сӕуджытӕ ды та ӕвналыс сӕмӕ ӕвналыс. Фыццаг архитектор у ӕрдз йӕхӕдӕг. Нӕ зӕхх, нӕ мад, нӕ дарӕг зӕхх, нӕ ӕви архитект. Мах та стӕм йӕ хосгӕнджытӕ. Цыдӕриддӕр аразӕм, мах куы аразӕм, куыд хуыссӕн ӕрдзӕн, куыд хуыссӕн, а никак вопреки. Ма дын удыбӕстӕйыл нымад уыдзӕн, винӕ уый дӕр нӕу бӕрӕг. Тынг бирӕ нӕ зонын ахӕм адӕм, хохмӕ чи фӕцӕуынц сӕ дзуӕрттӕм, зӕгъгӕ. Мӕнӕ уӕд цӕмӕ хъӕуы уыйбӕрц дзуӕрттӕ цалцӕг кӕнын? Бар сӕхи у, фӕлӕ мах хъуамӕ хъуыды кӕнӕм сомбоны тыххӕй. Махӕн хъӕуы фӕстӕмӕ ирӕттӕ, уый рӕсугъд, фӕстӕмӕ зонджын, фӕстӕмӕ нӕ хӕхтӕ сви. Кӕд, кӕд нӕ фӕнды сӕ хӕхтӕ нӕ, уӕд ирӕттӕ дӕр нал сты. Ма мын афтӕ та цӕуылнӕ зӕгъыс, Слава? Ау, кӕд ирӕтты нал фӕнды хохы цӕрын, уӕд ма Жаннӕ цом мемӕ ӕмӕ дын ӕз равдисон Куырттаты ком, Уӕлладжыры ком, Дыгургом, мӕ йӕ фен, адӕм куыд нӕ цӕрынц хӕхты, уый. Хӕхты бынат куы нал и. Мӕнӕ куыд фӕдзурынц, зын у хохы цӕрын. Цы фӕнды зын нӕ, уӕддӕр рацӕуджын хохмӕ, уымӕн мӕ уарзы хӕхтӕ. Сомбон тыххӕй чи хъуыды кӕны, сомбон, Ирыстоны сомбон тыххӕй, уӕд уадз ма хъуыды кӕны, мӕнӕ нӕ фыдӕлтӕ хъуыды куыд хъуыды кодтой, тыхст рӕстӕг куыд ссыди, кӕдӕм цыдысты, кӕм-иу сӕхи сфидар кодтой, кӕм-иу бафӕдзӕхстой, кӕм фӕстӕмӕ кӕм райдыдтой фидар кӕнын, бирӕ кӕнын. Ау, иу аз ма фены. Кӕд сӕ нӕ кӕд сӕхи тыххӕй хъуыды, зонын, исты тыхст куыд ссӕудзӕни, уӕд быдыр тыххӕй зӕгъы. Бирӕтӕ ацӕуджысты дард. Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ. Да, Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ бирӕтӕ ацӕуы. Фӕлӕ чидӕртӕ баззайдзӕн, чидӕр уарзы йӕ хӕхтӕ. Раздӕр Къоста нӕ хӕхтӕ нын байстой фӕстӕ, ерын нӕ хӕхтӕ нӕхиуӕттӕ байстой. Знон дӕр мӕм иу лӕг Джинатӕй, знон мӕнӕ куывд уыдтӕн, чындзӕхсӕв уыдтӕн. Мӕ мӕ фӕрсы, цы бакӕнон? Уже цыппар аз архайын мӕ бынат фӕстӕмӕ райсын, хохы. Бынат кӕнын фӕстӕмӕ нӕ зоаты Йӕ фыдӕлты бынат, йӕ фыдӕл. Фӕлӕ мын нӕ дӕттынц, уымӕн мӕ кӕйдӕр у уыцы бынат. Бачахсуйӕ. Хохы хъӕуы агурын фарн, хохы аразын хъӕуы, фӕстӕмӕ бирӕ кӕн, тыхджын кӕнын хъӕуы фарн. Ӕусы фарн, барат адӕмӕн, чи рацыди, кӕцӕй рацыди, уыдонӕн сӕ бынӕттӕ куыд хъуамӕ байсой. Тӕккӕ кӕй фӕндӕр куы бафӕрсай хохы, уӕд афтид бынат нал ссардзынӕ. Мӕн фӕнды хъуыды кӕнын сомбоны тыххӕй, Ирыстоны тыххӕй. Сомбон суджы. Ӕз иу хъуыддаг базыдтон. Мӕнӕ уыцы хъуыддаг, мӕнӕ цӕуыл архайын. Дарддӕр мӕ машинӕ хъӕуы уырдӕм нӕ бырын. Мӕн фӕнды саразын зуартӕм, аразын, цы мӕ бон аразын. Нӕдӕр мӕ хъӕуы, никӕй капек мӕ хъӕуы, мӕхӕдӕг кусын. Бахатыр кӕн, сабашка кӕнын. Кусын кӕмдӕр, цыдӕр аразын. Фӕзыны мӕм капек аразын зуар. Никӕмӕй иу капек дӕр ма никуы райсон. Иуӕй-иу хатт вӕййынц ахӕмтӕ, кӕсын мӕнӕ бензинӕн радты, фӕлӕ уый Тынг стӕм хатт уыди, нымайын дӕр цы нӕ хъӕуы, тынг стӕм уыди. Алчидӕр йӕхи хъуыддаг кӕнын. Ӕз кӕнын мӕ хъуыддаг. Мӕнмӕ гӕсгӕ пайда хъуыддаг. Нузалы кӕй къахынц, уый дӕр дзырддаг сси, ды та уыцы хъуыддагмӕ цӕст дарыс, хъӕуы сӕ вналын нӕ хъӕуы. Ӕз куыд зӕгъын зоныс, ӕз мӕнӕн нӕ зонын уым цы политикӕ цы хабар кӕцӕй рацыди, уыдӕттӕ нӕ зонын, нӕ зонын. Фӕлӕ иу хъуыддаг зонын. Ирӕттӕн ис ныхас. Нӕ зуартӕ ӕмӕ, дам, нӕ уӕлмӕрдтӕ иу сты. Бирӕтӕ не мбарынц, сты сӕ мидӕг сты, сӕ иу, сӕ тыххӕй сӕ хонынц иу. Ома иу ран сты? Нӕ, иу ран не сты. Наоборот, ирон зуар хицӕн амад вӕййы, уӕлмӕрдтӕн дӕр ран вӕййынц. Иумӕ никуы вӕййынц. Наоборот, христианизацийӕ куы уыди, уӕд райдыдтой аргъуантӕ кӕнын уӕлмӕрдты цур, кӕнӕ зуарты цур райдыдтой уӕлмӕрдтӕ кӕнын. Афтӕ уыди. Фӕлӕ ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ зуар Иу ран сты, зор иу ран, уӕлмӕрдтӕ иу. Фӕлӕ иу сӕмӕ сты уӕд. Иу это отношение, отношение к ним. Мӕнӕ сӕ куыд сыгъдӕ ахаст, куыд цы рӕсугъд дарӕм нӕ зуартӕ, куыд рӕсугъд сӕм кувӕм, куыд сӕ хорздзинӕдтӕ хӕссӕм, сыгъдӕгдзинӕдтӕ хӕссӕм, афтӕ нӕ уӕлмӕрдтӕ дӕр хъуамӕ хӕссӕм. Зуартӕ сты махӕн сомбон, нӕ ивджытӕ, уӕлмӕрдтӕ сты нӕ бындур. Нӕ хъуыды кӕныс, куыд кодтой нӕ фыдӕлтӕ, туджджынтӕ? Туджджын стох кодта туджджынимӕ, цы ми кӕны? Бавналы йӕ уӕлмӕрдтӕм, скъахы сӕ, хурмӕ сӕ раппары, лгъыстдӕр куы ис, афтӕ. Раппары сӕ, уымӕн мӕ зоны, уырдыг сӕ тых. Ивджытӕ. Дарийы тыххӕй дӕр нӕ хъуыды кӕныс сау, кӕд дӕ фӕнды немӕ схӕцын, уӕд нын... Бавнал нӕ. Хорз ма уыцы хъуыддаг райгом и. Уымӕн ма нӕ уӕлмӕрдтӕ тынг уӕгъд сты. Нӕ зӕппӕзтӕ тынг уӕгъд сты, нӕ фыдӕлтӕ тых, нӕ бындур, уый цы нысан кӕны? Нӕ бындур у лӕмӕгъ ӕртӕккӕ. Кӕд сомбоны тыххӕй хъуыды кӕнӕм, кӕд фӕстӕмӕ аразӕм исты, уӕд нӕ бындур фӕстӕмӕ хъӕуы сфидар кӕнын. Мӕнӕ цыдӕр это метафизика теттӕ цыдӕр. Ӕз ахӕм ницы мбарын, ӕз этот эрик никуы уыдтӕн. Бирӕтӕ афтӕ ӕнхъӕлыс, ӕз мӕнӕ цыдӕр мӕнӕ рымыс. Нӕ, цыдӕриккаг аразын зонады. Зонады ӕз ӕрмӕстдӕр уыцы фӕндагыл лӕууын. Ирон зуарӕн йӕ тых зонын ӕмӕ сомбон зонын, цы нын хӕссы, уый зонын, цы нысан дӕтты, цы хорздзинад нын дӕтты нӕ сомбон, уыдӕттӕ зонын мӕ ууыл хӕссын. Цы зоныс, уый кӕныс цыбыр дзырдӕй, нӕ? Цы зоныс, ууыл архайыс? Ууыл архайын мӕ Цас дарддӕр аразын, уый ӕз фылдӕр барын. Куыннӕ дын арфӕ ракӕнон, йемӕ дзы цалынмӕ цал дуры бавӕрыс, фӕстӕмӕ дӕм фылдӕрӕй-фылдӕр здӕхӕнт, цы хъару дзы вӕрди, цы зонд дзы вӕрди, цы тых дзы вӕрди, уыдон де уӕнгты, дӕ сӕрызонды, дӕ дадзинты цӕуӕдмӕ дӕ хъару фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнӕд. Мӕнӕ дын мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын кӕй архайыс. Махо сӕрынӕй бафсӕдут, аунцынут сымахӕн архайын. Уыцы ныхӕстӕн аккаг куы уаин. Дзӕбӕх аккаг. Стыр бузныг ацы фембӕлдӕн ӕмӕ мын ныхас ратт, фӕстаг кӕй нӕ у, уый. Нӕ дын нӕ зӕгъдзынӕн. Ерын кӕд мӕнӕ къӕвдӕруард уый нысан у. Кӕд ма исчи ба, искӕй бахъыгдардтон, кӕд искӕй мӕ ныхас йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, уӕд уыдӕттӕм ма кӕсӕд, мӕ хъуыддӕгтӕм кӕсӕд. Кӕд гӕнӕн и, уӕд ныхӕстӕ ӕз нӕ зонын кӕнын, рӕсугъд ныхӕстӕ, фӕлӕ мӕ бон цы у, ӕз къухтӕй, зондӕй кӕнджынӕн, архайджынӕн. Куыд вӕййы афтӕ, нӕ, Слава? Куыд кӕнджынӕн, афтӕ. О, тынг тыхст заман у, Слава, куы уыныс, мӕнӕ ныл хӕцгӕ низ дӕр куыддӕр ныл тых кӕны, адӕм куыддӕр фӕтыхстысты. Уӕд сын, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр хорз ныхӕстӕ зӕгъын хъӕуы. Мӕн фӕнды, цӕмӕ фыццагдӕр мӕнӕ нӕ фӕсивӕд амондджын уой, уый мӕ фӕнды, тынг мӕ фӕнды. Уымӕн мӕ зоныс, ды кӕрӕдзи не мбарынц. Бинонты хсӕн дӕр раз бынтон халиу тынг кӕстӕрты нал амонынц, цы хъӕуы, уыдӕттӕ сын нал дӕттынц. Фӕлӕ фыццагдӕр мӕнӕ баргӕзинад куыд уа бинонты хсӕн. Тӕккӕ ахӕм тыхст рӕстӕг ссыди, кӕд исчи исты фӕрӕдыди, уӕд ын хатыр кӕнын, ныппарын хъӕуы. Ахӕм рӕстӕг у тӕккӕ, тыхст рӕстӕг у. Ӕмӕ уыцы хъуыддаг хъӕуы бафӕразын. Иу хатт ма зӕгъӕн, ирӕттӕн баззади ныхас, мӕгуыр ус фыд йӕ фырт йӕ фыдӕй кӕмӕн зӕрдӕ у. Мах ивджытӕ махӕй хуыздӕр хъуамӕ. Уӕдӕ мах сӕмӕ сарӕм. Махӕн сын нӕ бантысти, уый хъуамӕ аразой, уый хъуамӕ саразой, уый сын хъуамӕ бантыса. Фӕстӕмӕ сфидар кӕнӕм ӕгъдау, фӕстӕмӕ зонад, алы хъуыддаг, рӕсугъдзинад, рӕсугъд цард кӕнын хъӕуы. Кӕм хъӕуы, лӕгдзинад хъӕуы ӕвдисын, ӕнӕмӕнг, лӕгдзинад хъӕуы равдисын, фӕлӕ иу хатт ма зӕгъын хъуыддагӕй. Стыр бузныг дын, Слава, стыр бузныг.